Caffe yn Elbasan yn Albania. Mae yna mosg fawr tu ôl fi a rhyw hen gastell, ond mae'n dref modern. Albania gyd fel Cwmbran, basically. Popeth newydd o'r 50au, 60au, 70au, felly dim lot na. Ond fi'n dwlu ar hyn, y caffe mae'n mwy ganol y dref sy'n fi'n stryd. Lot o beics, lot o boes efo bagiau bach. Lot o boes yn seiglo mewn gyda bagiau bach, boi jofn gyda bag. A beth chi'n sôn o'r caffe yma, lot o dynion, hen dynion fan hyn am ryw reswm, o na, am ryw oedran. Ond lle mae'r menywod? Does dim un, llythrenol, dim un dynes yn y caffe yma. Mae yna merched yn y dref, wedi gweld menywod o gwmpas y dref, yn cerdded, yn siopa, yn neu beth bynnag. Ond does dim un dod o'r caffe yma. Mae'n ddi Sul, ond wrth gwrs dinas neu pobl Muslimaidd ydy'r Albaniaid, felly di hwnna ddim yn thing. Ond ie, diddorol. O ran y bagiau, dwi'n dwlu ffordd, mae'r dynion i gyd fan hyn yn cario bagiau bach, fel ysda fi, y puff bag fel yn cael ei arwyn roedd i fi. Ac dweud y gwir, yn ganolbarth Ewrop, gwelais i hwnna gyntaf yn y 90au, gyda mewn y ffordd call i gedder gwmpas lle, cario eich ffôn, a'ch waled, a'ch sbectol neu beth ddim, yn edrych yn stwffio popeth yn y poced, ond mae dynion i gyd, mae'n jyst yn peth normal fan hyn i dynion y bob oed, jyst cario bag bychan fel yna, ac mae bywyd yn haws fel yna. Ond ie, sylwadau bach ar caffe yn Elbasan ar ddi Sul.